Ta'ala. Itu sudah nikmat apapun, termaksud nikmat kita dapat berkumpul di sini. Nikmat awak kita, nikmat nang di luar awak kita, semuaan itu adalah datang dari Allah. Dalil naklinya, "Wa ma bikum min ni'matin faminallah." Secara keilmuan, secara dalil naklinya, dalil akalnya pulang, kita ini sendiri sudah paham kita bahwa dijadiakan oleh Allah. Dan dijadikan itu, kita kada memiliki kekuatan apa-apa. Semuaan itu kita hanya mengisahakan tentang adanya Allah, tentang adanya zat Allah, tentang adanya sifat Allah, tentang adanya af'alnya Allah. Jadi mengisahakan aja. Buktinya kita kawa bergerak. Kawa bergerak kita itu karena ditolongi Allah. Hati kita dibukakan, keinginan kita dibukakan Allah, kekuatan untuk mendapatkan nikmat itu diunjuki Allah. Lalu sampailah nikmat itu. Jadi kaya maunjun. Ada jua nikmat tu nang sampai inggan mangacak iwak. Baya handak mambuat ka wadah, malacung iwaknya. Nah, berarti inggan mangacak aja. Sampai nikmat jua, nikmat mangacak, walaupun hati sangkal. Sangkal jua hati. Atau dipatuk iwak sangkut unjun. Nah, inggan situ aja, berarti inggan jarujut unjun aja. Jadi kada mesti nikmat itu. Nah, itu syukur, sudah tahu ilmunya, lalu jadi menimbulkan amal. Apa amalnya? Menjaga, memelihara itu nikmat untuk di jalan Allah dan Rasulnya. Itu amalnya. Apa aja? Mata diberikan Allah, telinga diberikan Allah, batis diberikan Allah, nang lain-lain semuaan kita pergunakan untuk jalan Allah. Kalau sudah untuk jalan Allah, kada batimbang-timbang lagi kita. Kalau pang selalu dipertimbangkan pulang, kada. Kada dipertimbangkan. Nya ada jua kita dipertimbangkan dulu. Basayang jar mobil nih, apalagi nya nukar. Mun kubawa ke pengajian, maka jalannya rusak. Wadah mengusai umpamanya nih, bannya kena lisit, nah berarti ada pertimbangan akal. Nya amal kada dipertimbang-timbang, itu nikmat Allah jua, nang didatangi jalan Allah jua. Dasar-dasar disuruh ke situ, kada jadi dipertimbangkan, mestinya kada dipertimbangkan lagi. Mestinya. Lalu setelah ilmu, amal menimbulkan hal. Itu syukur nikmat rukunnya tiga tuh. Jadi ilmu, amal, hal. Bila kada lengkap, belum syukur nikmat. Belum lagi. Paling syukur lisan aja, alhamdulillah. Untung jua jar, bersyukur jua daripada kada lalu. Itu pang kita manusia ni untung tarus. Apa halnya? Farhul qalbi billah. Senangnya hati lawan Allah. Jadi senangnya bukan dengan makhluk, tapi lawan Allah. Jadi kita bakumpul di senang. Kenapa senangnya? Senang samuan dibukaakan Allah. Ta'alluq ilmu, iradat dan kudrat Allah bagana di sini. Jadi pada hakikat kita melihat sifat-sifat Allah. Melihat, kalihatan banar ilmu, iradat dan kudrat Allah tuh kalihatan di antara cungkung-cungkung. Kalihatan banar. Iya, di dalam kitab Imam Ibnul Arabi itu. Jar Tuhan, Ya ibadi, inni maridtu. Wahai hambaku, aku ni garing. Tuhan bisa garing. Bingung surang wali Allah nih. Kenapa jadi Tuhan bisa garing? Kenapa Tuhan pian garing? Itu nah jar Tuhan. Hambaku nang garing, kada aku pang. Bila ikam elangi hambaku nang garing itu, sama ikam lawan meelangi aku. Kenapa? Nampak mana kelihatan kudrat, iradat, dan ilmu Allah di urang sakit tadi. Sama kita nih nang hadir nah, nya kacunguhan ini kelihatan banar. Nah, lalu apa? Nah, itu ngarannya nang musyahadatul af'al. Kelihatan itu nang kita lihati, nang kita tingau. Jadi di nikmat Allah itu kita melihati ilmu, kudrat, dan iradat Allah. Lalu senang kita. Senangnya kenapa? Kita kawa ditolongi pulang, kawa maintihi nang itu tadi. Lalu tatkala diberikan urang nikmat, bukan dengan bungkahan nikmatnya kita himung. Itu bedanya syukur orang bailmu dengan syukur orang nang kada sing ilmuan. Sama aja pang kurihingnya, sama aja. Cuma kurihingnya ada berbeda. Saikung bapahala, saikung kada. Paksa nguri urang wadai. Kurihing hati, ya lo. Sama aja nang bailmu, takurihing jua. Nang kada bailmu, takurihing jua. Nang kada bailmu tadi takurihing lawan wadainya. Karena nang warna kuning ni nih hanya ada wadah Amang Usai. Di lain kadada pinanya nih, spesialis nih wadai ini nih. Dimakan rasa gula batu karet tadi jua. Kenyol-kenyol, han nikmat Allah tuh macam-macam nah. Himungnya kita urang nang meolah kawa, ya kah? Gigi kita nang memakan kada sakit. Coba munnya gigi palsu pacul, kada kawa jua maigut. Nah, jadi senang kita dengan nikmat Allah nih, tamakan nang lain-lain. Berkat apa? Nah, ini hikmah. Af'al ngaran ini tadi. Jadi hasil ilmu, hasil iradat, hasil kudrat, tiga buting ni taluk melahirkan af'al. Ujung af'al ngarannya hikmah. Ujung berarti banyak hikmahnya. Hikmah bakumpul, hikmah silaturahmi, hikmah makan wadai, hikmah makan haruan habis ini. Munnya haruan. Bisa jua toman. Nya jar Amang Usai kada pinandu jua antara haruan dan toman. Nang kada pinandu. Munnya nang paunjunan, tahu banar inya. Begitu memakan, ah, ini toman. Nya di dalam banyu ja gin pinandu gelombang haruan lawan toman, kasap urang paunjunan nih. Kasap. Cuman nang kada pinandu kapar lawan papuyu, nah itu kada pinandu. Mirip-mirip. Syukur, syukur nikmat. Bila belum gitu, belum syukur. Nah, karena kita sudah farhu billah, apa aja nang datang dari Allah itu kadada lagi sedih. Karena farhu billah, senang hatinya lawan Allahnya, bukan lawan nikmat. Jadi semua nang datang dari Allah senang. Maka bila sudah kawa farhu billah ini, nah itu makamnya lalu naik tuh. Iya, nang sembahyang di atas rumput tuh ya tuh. Tuh kejadian makam tuh Haji Pani ketinggian. Kita di atas rumahnya pisang, pisang tuh buruk pulang. Di atas orang ke rumah. Nah, amun kita tercangangi pisangnya, mesti umajar purunnya. Nah, kayak itu tuh, karena tercangangi pisangnya aja. Tapi mun kita cangangi ini nih, kalau iradat ta'alluq takhsis, khusus artinya Tuhan hari itu memberikan keistimewaan lawan kita dapat pisang buruk, istimewa kada? Amun kita lihat kada nyaman, tapi itu istimewa. Tatkala kita bujur melihat ke sana, maka naik makam kita saat itu nang ngarannya khalifatullah fil ardi, ya itu kayak itu. Tapi munnya kada kawa, nah ya itu sudah kada kawa. Berdosanya ada. Jadi mun pandai dulu, situnya himungnya. Apa aja urang tadi tabuka hati, maantarakan pisang itu udah surang. Siapa nang membukakan hati? Banyaknya urang. Satu, dua, kawanya melangkah batisnya. Kita kadang-kadang handak tapi kada kawa. Ada aja. Itulah, kalau jar kai zaman, panci lah tumbus, rantai lah pagat, ban sepeda motor lah kakancangan, anak lah menangis, bini lah behiraan, kada kawa hadir, macam-macam. Nah, ini urang nang antar pisang nyaman banar nya. Tung langsung ke rumah kita. Pas kita pulang ada. Inya maantar, kita kadada, kada betamuan. Ini pas ada. Allah mentakdirakan apa? Mun kita kada senang, berarti kada senang dengan qada dan qadar Allah. Kejadiannya itu ngarannya makdur, ngarannya. Kejadiannya nang pisang buruk diantar urang tuh makdur ngarannya. Membalujuri takdir Allah nang di sana bahwa jam sekian, jam sekian kena dapat hadiah istimewa. Ta'alluq, takhsis ngarannya kudrat. Apa iradat? Kudratnya ta'alluq ta'sir. Diolahkan Allah, dikawaakan gerakannya, diadaakan lawan ditiadakan. Nah, jaka ditiadakan Tuhan, kada kawanya, biarnya handak maantar pisang nang harat-harat. Tapi banyak aja urang beisi pisang harat-harat. Cuma inya kada dibukakan Allah hatinya untuk membari kita, sehingga pisang tadi kada sampai kepada kita. Kada sampai. Bahkan dingsanak sekalipun, kadang-kadang kada sampai. Kenapa? Inya kada dibukakan Allah. Kada kawa kita sarik-sarik jua. Nyariki, nyariki siapa? Itu. Maka hal nang kada kita ketujui itu, bila kawa sabar lebih tinggi daripada nang kita mengandung nikmat. Karena itu pilihan langsung dari Allah. Dan mungkin pang pisang buruk tuh kita nang memilih. Pasti kita nih memilih handak nang bagus. Nang bagus. Padahal sama tuh. Nah, itu farhul qalbi billah. Itu halnya, hal ngarannya. Nyantu nikmatnya kita hari ini tuh, nikmat. Nah, karena tauhid terpaksa ke sana. Jadi napa aja tirikannya lawan ilmu tauhid sudah. Itu. Qala al-muallif rahimahullah, as-sifatus sadisatu al-wajibatu lahu ta'ala al-wahdaniyatu. Ya kah, situlah. Ini dua pang kaul ikhtilaf, ada madahkan sana al-hasilu. Ampun, ampun. Hah? Walhasilu. Asadis tu lah. Nah, pun aku di sini juga di anunya nah, lipatannya. Cuma ragu-ragu. Nya kalawasan berai kita. Sifat yang keenam yang wajib menurut akal dan wajib hukum menurut fikih bagi orang-orang mukallaf nang sudah balig, baumur, bila bebinian sudah haid, bila lalakian sudah bemimpi, wajib tu artinya. Manuntut ilmu nang wajib bagi Allah. Nang nomor enam adalah wahdaniyat. Bahasanya, mun diterjemahkan, esa, tunggal, sabutingannya. Fidzati was sifati wal af'al. Zat, sifat, dan af'al. Jadi zat sidin sabuting, sifat sidin sabuting, af'al sidin sabuting. Bimakna az-zatu at-ta'addudu, dengan arti berkenaan dengan zat sidin. Wa ma'na kaunillahi ta'ala wahidan fi dzatihi, anna dzatahu ta'ala laisat murakkabatan min ajza'in apa tuh? Wat tarkibu Wa makna kaunillahi ta'ala wahidan, bermula arti maksud bahwa Allah itu tunggal pada zatnya adalah bahwa zat Allah Subhanahu wa Ta'ala itu bukan tersusun, maksudnya terdiri dari beberapa macam atau beberapa bagian. Kaya zat kita. Kaya zat kita nih. Bujur pang sebuting aja kita, tapi terdiri dari beberapa unsur. Ada kepala, ada hidung. Hidungnya pulang dua lubangnya. Nah, zat kita pulang terdiri pulang, ada kulit, ada daging, ada urat, ada tulang, ada di dalam tulang tuh ada pulang, ada sebutingannya tulang tuh, ada sumsum. Sumsum tuh ada lagi, napa-napa kah ngarannya situ? Tuh dokter aja nang tahu. Lalu urang bahari, urang bahari, urang-urang bahari, bahwa diri kita itu terdiri secara kasarnya sambilan unsur. Ada unsur mama, ada unsur ibu. Jadi perpaduan. Nah, artinya tunggalnya kita kada sama lawan Allah. Makanya Allah bersifat mukhalafah. Berbeda, bersalahan, bahasanya kada sama lawan segala nang baharu ini. Bidang mananya aja kada sama. Lalu kada kawa disamakan. Amun Tuhan itu sama, apanya batangan, berarti ada kemiripan lawan kita. Maka oleh orang-orang Ahlus Sunnah wal Jamaah, bila ada ayat-ayat nang mutasyabihat, nang menyangkut dengan Allah, wajib ditakwil kaya yadullah fauqa aidihim. Bukan tangan artinya, tapi artinya kekuasaan. Kenapa? Karena kalau tangan berarti ada mirip. Padahal dalil mukhalafah itu laisa kamislihi syai'un wa huwas samiul basir. Laisa kamislihi, sudah pakai laisa, pakai kaf pulang, perumpamannya pakai misli. Berarti dasar ada mirip. Amun betangan berarti ada sama-sama mirip lawan kita betangan jua. Walaupun umpamanya tangan Tuhan tuh laisa jua. Kadada persesamaannya. Cuma betangan jua. Lalu timbul hayalan kena, bisa tangan Tuhan tuh jadi kayak tangan eksavator. Nah, ini kada kawa terbayang-bayang, jangan dibayang-bayang. Oleh karena tauhid itu kan memang secara sederhana, ma khatara bibalika, fallah yukhaliqu. Apa aja nang terlintas kita bayangkan, wah, Tuhan tuh kalau betangan kayak apalah, ai lain berarti. Kada kawa dibayang-bayang. Oleh karena itu zat Allah kada boleh dibicarakan. Nang dibicarakan hanya sifatnya. Jadi min ajzain wa tarkibi, dan basusun-susun. Jadi di samping beberapa bagian basusun kalau zat. Nah, kayak kita nih, zat termasuk ngarannya. Maka zat kita nih di samping ada unsur-unsurnya, basusun-susun pulang. Disusun tulang, disusun-susun. Nah, tulang rusuk segelaan disusun, disusun nih, nya kada disusun kada apa nih. Susun. Maka bilanya salah susunannya harus dibujurakan. Yusamma, dinamaakanlah nang apabila zat Allah nih terdiri dari beberapa unsur atau basusun, ngarannya kaman muttasilan, kam muttasil. Kaman muttasilan. Jadi wahdaniyat ini manapiakan, menepis anggapan kalau bahasa sekarang. Menepis pemikiran bahwa zat, af'al, dan sifat Allah itu, anu ngarannya, terdiri dari beberapa unsur. Nang unsur itu melekat di zat Allah seorang atau di sifat Allah. Jadi zat sidin sebutingannya kada sudah kawa disama-samakan. Ngarannya kam muttasil. Wa bima'na annahu laisa zatun fil wujudi wala fil imkani tusbihu zatahu ta'ala. Wa hadhil musyabahatu al mustahilatu tusamma kaman munfasilan. Dengan maksud, dengan arti, dengan kata-kata bahwa Allah itu mempunyai sifat wahdaniyat, itu menepis anggapan pertama, zat Allah kada basusun dan kada terdiri dari beberapa unsur. Kedua, bahwasanya tidaklah zat, tidak ada satu zat pun nang maujud ini, nang diadakan ini, nang diciptakan Allah ini. Wala fil imkan, dan tidak ada jua satu zat pun fil imkan, pada sesuatu nang mungkin. Mungkin kena ada, mungkin kada ada jua. Jadi kemungkinan-kemungkinan tuh kada. Mungkinlah sifat zat Tuhan tuh gini, mungkin begini, kada ada, kada ada kemungkinan. Sebuting tuh pang sudah. Jangan ada. Maka bila ada pertanyaan-pertanyaan nang kaya itu yang timbul di utak kita, semuaan itu kada lain adalah bisikan si syaitan. Tusbihu, nang manyerupai, zatahu ta'ala, akan zatnya Allah Ta'ala. Wa yusamma, apa, wa hadhil musyabahatu al mustahilatu, bermula ini penyerupaan nang kada masuk akal, nang mustahil, tusamma, dinamakan kaman munfasilan. Jadi wahdaniyat ini manapiakan kam muttasil pada zat Allah dan kam munfasil pada zat Allah. Kam muttasilnya, zat Allah kada basusun dan kada terdiri dari beberapa unsur, itu kam muttasil. Kam munfasilnya, tidak ada satu benda pun, satu zat pun di dunia ini, baik nang sudah ada atau nang pacang ada kena, sasamaannya. Kada ada sama sekali sasamaannya. Mirip aja kada. Mirip-mirip. Maka laisa, laisa kamitslihi. Sudah pakai kaf, pakai mislun pulang dua buting. Nah, kadada tuh pang. Kadada. Apalagi mun handak diramal-ramal, handak diramal-ramal. Kalau manusia kan ada aja, masih anu jar mirip banar. Nah, ada aja miripannya. Kalau pang mun zat Tuhan tuh mirip banar si ini, oh, kadada mirip-miripannya. Lain kadada mirip. Zat Tuhan tuh kadim, nang ada muhaddas, kada kawa dibanding-banding. Jadi perbandingannya tuh kadada. Kadada. Kada kawa dibanding tadi pang sudah. Kada kawa dibanding. Fal wahdaniyatu, kalau nang kaitu kesimpulannya bermula sifat wahdaniyat bidzati, pada zat, nafat kamaini, manapiakan dua buting kam. Al muttasili bidzati wal munfasili biha. Jadi kam muttasil dan kam munfasil. Itu istilah tauhid tuh, kam munfasil dan kam muttasil. Itu fungsi atau guna bahwa wajib kita iman lawan sifat Allah nang disebut dengan wahdaniyat. Asa. Jadi asanya berbeda, tunggalnya. Apa aja zat di dunia ini kadada nang tunggal. Atom ada unsurnya. Ada positif, ada negatif. Di positif itu dikira satu aja kah? Kada. Masih ada lagi. Ada partikel-partikel apa ngarannya situ. Nah, itu bubuhan nang membom tahu. Jadi kada bujur-bujur tunggal. Nang tunggal tuh hanya Allah. Lain pada itu kada ada. Aja benda apa? Banyu kada tunggal, itu hasil daripada oksigen. Apa aja zat di dunia ini, maginnya nang kacungkungan ini, bah. Dua semuaan. Artinya, nah, maka lalu kita kada qiyamuhu binafsi, nang qiyamuhu binafsi hanya Allah. Karena sidin tunggal, sidin kadada tagantung lawan siapa-siapa dan kada membutuhkan lawan apa-apa. Qiyamuhu binafsi. Kada berhajat lawan wajib dan kada berhajat lawan mahal mukhassis. Ada. Ada kita kada kawa. Lo disebut oleh teori-teori manusia ini adalah makhluk sosial ngarannya. Bahasanya saling ketergantungan. Supaya apa? Supaya kita kada sombong. Karena sasugih apa, semampu apa, kita ini mesti ada kekurangannya aja. Jadi syukur ada orang-orang lain nang menutupi, nang diciptakan Allah untuk menutupi kekurangan kita. Oleh karena itu kada boleh kita menghinanya, karena itu nikmat Allah. Sugih kaya apa, tapi betukang kada bisa. Allah belah rumah. Urang sugih barataan. Lagi membutuhkan, handak menyuruh urang betukang, handak oleh duit nda janang ada jam buruk sudah kada tergunakan. Mana handak maulah, maulah modak semen kada bisa. Ya Allah, nah, berarti kada membutuhkan. Syukur inya mau menggawiakan. Apa dibukakan Allah hatinya. Kuli ada nutupi kekurangan orang nang kada kawa maangkat kuli diulahakan Tuhan. Itu pang hebatnya Allah, hikmahnya timbul semuaan. Amun kita sadar itu, kada kawa kita handak sombong karena samuaan itu adalah nikmat Allah. Nang sombong tu boleh hanya Tuhan. Sidin aja nang wani memproklamirkan diri sorang. Unda ja Tuhan paling tahu, unda paling pintar, unda paling-paling semuanya, unda paling akbar. Coba kita kada kawa. Nah, itu Allah. Nanya sidin sombong itu adalah sifat apa? Selendangku. Jadi sidin nang ampunnya. Oleh karena kada boleh kita, lalu kita nang lalawanannya. Karena kita ni sadar bahwa keterbatasan. Nah, lalu napa sifat kita adalah tawadu, rendah hati. Kada beisi kisah. Nah, kada saling menonjolakan macam-macam. Akibat betetonjolan, iya muncul. Ngarannya. Itu jadi betetonjolan. Semuaan itu ujungnya karena sifat keakuan belum habis. Belum habis lagi. Belum habis. Iya nang rami tuh, iya nang rami. Nang ini nah, nang saat ini nah, rami kalau nih, rami pilkada nih, rami itu saling betetonjolan. Ya kan udah jadi saling betetonjolan, udah jadi seikung kaini, seikung kaini. Jadi merasa inya paling sempurna. Itu pang sudah. Apa? Padahal jakanya seikung tawadu, bah bisa langsung menang, bisa langsung menang. Ngan Allah. Cuma itu pang tadi, itu sudah ketentuan Allah, mungkin harus nang kaitu. Nah, kita jalani ai, tinggal kita masing-masing apa ngarannya tetap berpegang kepada Allah. Sudah perjalanan nang kaitu. Nah tuh, mambah kuliling, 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 kuliling sampai banyu sangu habis malam. Lun Haji Pani. Uyuhan sakalinya nang baiwak papuyu di higa hidung. Mambah maka sakilo bajalan, sakilo dua ikung, kira sakilo dua ikung gunulnya, sakilo bajalan dua ikung dapat. Itu gin jar aulia papuyu tipis. Ya iwak kipar, kapak ya, kapar, iwak kapar dapat. Nah, sakalinya wara. Cuma harus kaya itu memang perjalanan diputar Tuhan. Seandainya kada bakuliling tu bisa kada dapat jua nang sedikit dah, nang di higa hidung ni. Harus sana diatur. Ayu ai. Sudah kaya itu perjalanannya. Perjalanannya tuh kaya itu memang sudah harus dijalani. Kita kan menjalani aja, jalani aja. Kemampuan diberi Tuhan pulang. Kan rami. Wa ma'na wahdatihi ta'ala fi sifati annahu laisa lahu ta'ala sifatani muttafiqatani fil ismi. Bahwasanya arti wahdaniyat Allah itu pada sifat adalah bahwasanya bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala tidaklah mempunyai dua sifat nang sama fil ismi, pada nama. Jadi munnya kudrat sabuting tu ja kudrat. Kada lain. Kalau pang Allah tu baisi dua kekuatan, kada. Ilmu satu ja, ilmu Tuhan. Itu aja nang maalimakan urang sadunia ini. Itu aja nang maatur, kadada dua. Kalau pang dua ilmu Tuhan, kada, satu aja. Iradat sidin satu aja. Baik nang timbul dari zat sidin, apalagi mun urang lain. Kada, sidin di nang barikit di awak sidin aja, sabuting aja. Wal makna, dan maksudnya, kaqudrataini, seperti umpamanya Allah itu baisi sifat dua buting kudrat, wa ka ilmaini, atau umpamanya wa ilmaini, sifat ilmu Tuhan dua, wa iradataini, atau umpamanya iradat sidin dua buting, falaisa lahu, maka tidak ada bagi Allah Ta'ala itu illa, melainkan. Illa kah? Tambahi. Bila nyala aja. Berarti tertinggal. Illa qudratun wahidatun. Sabuting haja kudrat. Wa ilmun wahidun. Khilafan li Abi Sahlin, berbeda lawan pendapat Imam Abi Sahal. Artinya, ini nang dibawa oleh pengarang ini adalah paham Asy'ariyah. Di dalam ilmu tauhid dua paham. Nang paham Ahlus Sunnah wal Jamaah ada dua aliran. Ada paham Asy'ariyah, ada paham Al-Maturidiyah. Perbedaannya hanya di perbedaan maksud. Dua nitu ja, bila kada bapaham dua nitu dianggap lain pada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bi anna lahu ta'ala, dengan bahwa Allah Ta'ala itu uluman, mempunyai berbagai macam ilmu. Bi adadil ma'lumati, dengan jumlah ta'alluq kepada nang diketahui. Nah, jadi ilmu Tuhan itu macam-macam. Banyak punya ilmu, amunnya banyak punya ilmu sama kayak manusia. Wah, sidin tu jar banyak bisa ilmu. Ada ilmu silat, ada ilmu karate, ada ilmu dukun, ada ilmu santet, ada ilmu ini, ada ilmu itu. Padahal orang banyak, banyak jenisnya. Apakah Allah itu ada? Karena seluruh alam semesta, seluruh apa aja, termasuk nang sifat wajib bagi zat sidin, sifat nang mustahil, sifat nang jaiz, semuaan itu ada di dalam ta'alluq ilmu sidin sebelum sesuatu itu ada. Sudah dahulu sidin tahu. Jadi sifatnya qadim. Itu sudah ada. Ngarannya disebut dengan ta'ayyun awal. Ta'ayyun awal tuh semuaan sudah ada situ. Hanya dikeluarkan sidin tuh kedikitan. Tuh. Kalau semuanya sudah tercatat, makanya ta'alluq ilmu, ta'alluqnya adalah tanjizi qadim. Tidak ta'alluq kepada suluhi ilmu itu. Ta'alluq kepada tanjizi. Karena kalau ta'alluq kepada sulihi, berarti Allah itu boleh tahu, boleh kada, boleh jadi tahu sidin, boleh jadi kada. Kalau Allah boleh jadi, berarti sidin itu bebungulan. Tahu lah ikam nih? Bisa jua tahu, bisa jua kada jar. Asa rarawaian. Ya nang sasat di pohon sawit tuh karena asa rarawaian kada persis tahu. Bloknya sama, begitu sampai di tengah pas sasat. Kenapa? Karena kada tahu persis. Nah, kalau suluhi gitu, kalau Allah tuh tanjizi pasti. Sudah. Karena mun sidin kada tahu, nah apa sih handak baulah? Urang kada tahu. Kita nah handak baulah wadai nang kuning tu nah kada kawa. Nyata kada kawa, kenapa? Kada tahu, kada bisa. Apa aja, urang tu mesti didahului oleh tahu dulu. Handak ini, kenapa jadi handak? Tahu. Nya kada tahu, kada handak. Imma diberi tahu, imma tahu sorang, atau mendengar informasi dan yang lain-lain, sehingga jadi satu ketahuan. Allah samuan itu ada sudah di dalam ta'alluq ilmu sidin. Maka ketika ilmu ta'alluq kepada sesuatu benda, kepada sasarannya, ngaran sasarannya itu ngarannya maklum atau bahasanya objek. Ilmu itu sifat, urangnya alim, sesuatu yang hendak diketahui itu ngarannya maklum. Jadi kita sih maklum isim maf'ul. Isim maf'ul. Nah, sudah ada di dalam ilmu sidin. Baik nang pacang ada atau nang pacang kadada sama sekali. Baik nang ada itu pacang ditiadakan sidin pulang atau nang kadada tu kena bisa diadakan sidin pulang kembali. Itu semuaan sudah ada di dalam ilmu Allah semuaan. Kadada sama sekali terlepas sedikit pun. Kada lain. Oleh karena itu disebut ta'alluqnya ta'alluq ihatah, ngarannya kepada maklum. Maksudnya itu maliputi, atau liput bujur, kada ada sama sekali tadinding-dinding. Oleh karena itu Allah tahu lawan kita ni bukan hanya isi hati kita, tapi nang balum tarencana di utak dan hati kita, Allah tu tahu. Sudah. Kalau kita ni berencananya hanyar aja. Dalam ilmu Allah sudah ada. Nah, itu menurut Asy'ariyah itu. Oleh karena itu ilmu itu hanya sebuting. Tapi jadi apa, Imam Abu Sahal ini kada. Jadi sidin ilmu Allah tu banyak sesuai dengan ta'alluq ilmu kepada maklum. Wa hadza a'ni, dan bermula pendapat Abi Sahal ini, ujar sidin, maksudku at-ta'adduda fi dzati. Kalau nang itu ta'addud fi dzat. Nya ilmunya tadua, berarti dua buting sidin bisi, kada wahdaniyat. Nah, itu nang maksud sidin. Ini ada paham-paham nang kaya itu. Menurut pengertian pengarang, kalaunya Allah itu bisi ilmu banyak, walaupun sidin ja nang bisi, orang lain kada bisi, tetap ja sidin itu ta'addud berarti. Tetap ta'addud pengertiannya. Itu bantahan atas pendapat Imam Ibnu Sahal. Yusamma, dinamakan kaman muttasilan fis sifati. Dinamakan kam muttasil. Jadi wahdaniyat itu menepis, manapiakan kam muttasil pada sifat Allah. Maksud kam muttasil pada sifat Allah, Allah kada baisi sifat dua buting. Sidin baisi sifat sabutingannya. Nah, ingat kaya itu aja. Wallahu a'lam. Sudah jam 12. Masak kah kada masak, mangayu ampihan dulu kita. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد أنواع الرزق والفتوحات. يا باسط الذي يبسط الرزق لمن يشاء بغير الحساب، ابسط علينا رزقا حلالا واسعا من كل جهة من خزائن غيبك بغير منة مخلوق بمحض فضلك وكرمك يا رحمن. اللهم إنا نسألك زدنا علما نافعا ووسع أرزاقنا وبارك لنا فيما رزقتنا واجعلنا وجيها في الدنيا والآخرة من المقربين وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم وارزقنا النظر إلى وجه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum taqabbal ya karim. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah malam ini tuh pengajian.